Fakta unik yang jarang diketahui. 1. Dalam 5 menit, bumi bergerak lebih dari 8.000 km. 2. Sambaran petir bisa mencapai suhu 30.000 derajat Celcius. Angka itu 5 kali lebih panas dari permukaan matahari, yaitu 6.000 derajat Celcius. 3. Serat otak kehilangan 10% dari total panjangnya setiap dekade. Penyusutan diperparah saat seseorang berada dalam kondisi stres. 4. Mengunyah permen karet meningkatkan kemampuan mental dan dianggap lebih baik daripada kafein, tetapi tidak ada yang mengetahui sebabnya. 5. Wortel adalah sayuran yang memiliki kandungan lemak 0.